No see näitus on nagu teatud mõttes selline austus või tänuavaldus puumaterjalile, mis on nagu kujunenud minu lemmikmaterjaliks. Kuigi palju on ka kangale maalitud, aga tänaseks olen ma nagu sellest lõuendi põhjast täielikult loobunud, mis tulevik toob, seda muidugi ei tea. Aga sellel näitusel jah, ma olen kogunud kokku siis oma uuema aja nii-öelda vineeri põhjale tehtud loomingu. Enamus on 24. aastast maalid, mõned 2018. ja üks maal, mille ma laenasin välja Tartu Kunstimuuseumilt, on aastast 2000. Selle ma laenasin ainult sellepärast, et selle ühe maali, et selle maaliga teatud mõttes algas see minu vineeri, kui võib öelda niimoodi, vaimustus. Ja see oli sellise eksperimentaalselt tehtud maal, kus ma nagu jätsin seda puumustrit nagu palju sinna nähtavaks. Ja kuigi see oli selline väga ettevaatlik katsetus ja peale seda ma nagu ka väga juhuslikult julgesin veel eksperimenteerida selle puidumustriga, aga miski pärast, kui siiski jäi sellise täieliku pinnakatmise peale see minu edasine looming, aga see oli jah selline omapärane eksperiment, mis siis ajateaduses tuleb välja, on siia maani mul tiksunud ja nüüd, kui ma uute töödega avastasin veel sellise tulekasutamise võimaluse, et tulega nagu põletada veel jõulisemalt neid puidu mustreid välja. Ja siis nendele kujunditele, mis seal tekisid, nagu siis rohkem tähelepanu pöörata ja lasta seda nii-öelda juhust natukene rohkem sinna maalidesse. Et sellest on nüüd tekinud selline teatud mõttes vaimustus ja selle vaimustuse siis nagu pinnalt või vaimustuse ajal tuli see näituse idee ja see siin nüüd selline paarikümne töökomplekt on, milles enamuses võib näha sellist puidu ja tule nii-öelda koosmõju. Maalid on muidugi fantaasia maalid. Olen jätkanud oma alateaduses tulevate teemade käsitlemist. See on muidugi selline keerulisem teema, et kust tulevad ideed, kus üldse inimesele mõtted tulevad, ei oska öelda. Aga noh, maalidel on loodus, linnud, loomad, mõtisklused, kurud, sellised pingelised looduskatastroofilaadsed elementid. Ei tea, jah. See on kuidagi selline oma sisemaailm. Ise mulle meeldib väga mõtiskleda, ütleme, kõige algolemusest ja mis on inimene, mis on teadvus, mis on elu kui selline. Ja see lihtsalt tekib selle hetke nagu siis vaimsest seisundist või tujust või ja siin nagu rohkem ei oskagi midagi öelda, sealt tulevad figuurid, nagu ma rääksin, nüüd ma olen lasknud ennast mõjutada väga palju ka nagu sellest juba maali pinnale tekinud mustritest, et
olen nagu nii-öelda tõstnud käed üles, et okei, see kujund on nüüd siin, või vähemalt mina näen sellest teatud juba sellist teatud vormi, mis hakkab siis minu alateadusega suhestuma ja sealt siis arendan seda vormi edasi ja tekib isegi mingisugune jutustuse lugu ja selleks ma ilmselt ei olegi kirjanik, et sõnadega on nagu raske tegeleda, siis tuleb see kõik niimoodi sellise teatud koogelmoogelina minu maalidele.